Kawai gamis gawa 100 ribu beli. Kegatlo 100 ribu tu beli. Lipstick tu beli. Bedak tu beli. Sangat harga pekan lipstick pai. Kalau nasional. Kalau dia hina makai atau bilang tulis-tulis di mata ada. Kalau nak tulis dengan di mata. Sampai di pekan, sampai di harga pekan, sampai di sekuku kali labu. Matinya labu ni kuda, mana di motor, sampai di kenali tulak penumpang. Mirip sekolah kayu. Harga pekan masa bolak balik, harga menghadap Allah Subhanahu Wa Taala disia-siakan. Kawai betul-betul, celana betul-betul, motor betul-betul, mobil betul-betul, tidak mau kena, tinggal mimak sekajo. Jadi pakai. Jauh. Mau kena ada tapal-tapal. Kalau kena-kena gitu, karena mana sebatas. Kawin baru beli. Pikat batak 400 ribu beli. Sepatu beli, jam beli. Giliran hinjang pakai sembilan, aduh, per sampai lambung. Aduh, per aja. Tinggalnya balik. Jadi kehadap dibahas ko, kehadap di Makassar ko, Sydney na, na Tuhan memang maju. Ah, kalau kawai itu punya bikin beli kawai itu pilihan ngadapnya kajo kajo kaya. Pokoknya harus turun turun maksuan. Mana tahanan tegak becam kok. Coba beli kopiah seharga 200 400 ribu pak. Beli kawai bukti. Kham bu galak kahadati besar hadati liak kenihan jauh ya umat-umat selain Islam. Buat ketinggalan ya batak hadami di sekicau ke ane minggu mas. Bapak celana itu yang mesti lepis sudah berapa juta. Kawal betik, pakai jas, sepatu betik, topi itu yang betik. Jamaah kafir. Lalu kami Islam, kawal pantai, jenjang ngeper, kesinggung Tuhan Pak, kesinggung Tuhan. Jadi artinya ini apa ya? Jadi saya pertama menutup aurat. Hati-hati aurat perempuan ketika sembahyang seluruh anggota tubuh kecuali muka dan telapak tangan sebagai ngomong masih muda. Siap, Bu? Hati-hati, Bu. Ke awas itu bang mau kena putih kena najis. Lagi pas. Untuk bapak-bapak. Aurat laki-laki dewasa ketika melaksanakan sembahyang baina surbati warukbati, di antara lutut dengan pusat pusar. Jadi bentakan itu khipusoh mutlak mangasikiaan. Lalu apa caranya kimakai celana len mawat, pakai kaos kutang mawat, sembahyang kidang hinjang kado meliang nia oleh bodoh. Mohon maaf, sembahyang tidak sah. Hati-hati, hati-hati, jangankan lubang nan balak, balak sekok bawah apabila tetap paha dipakai sembahyang, sembahyang tidak sah. Kenapa? Tidak menutup aurat. Buat pernah penjelasan sampai anak Pak? Hati-hati, mulai jadi mau pinjam di hari itu pinjam buka karena apabila nampak di antara tuan aku pusok kami tuka sembahyang kang tidak sah karena kemauan untuk aurat. Itu luang kontrak yang mau siang kau pakai beli paket separuh dison-son kau mudah-mudahan 6 bulan ke depan dapat beli koko beti, dapat beli hinjang beti, dapat beli kopiah beti. Guna kau berkah ni Tuhan, guna kau rezeki senekini Tuhan untuk untuk kembali menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk bersyukur atas nikmat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita. Ini berkah karena Pak sebut berakhir harus menjauhkan diri atau harus bersih diri dari hadas besar dan hadas kecil, dan juga hadas besar dan hadas kecil pakaian, tempat, dan badan. Yang menyebabkan hadas besar bu berapa? Hah? Pertama, haid, nifas, melahirkan, bergaul suami istri. Yang terakhir adalah meninggal. Hadas besar maka wajib melaksanakan mandi wajib. Yang menyebabkan hadas kecil adalah sepak puncak bergaul. Kemudian yang dimaksud dengan harus bersih pakaian, tempat, dan badan harus bersih dari najis. Sekali ada puncak penduduk. Waduh. Kuti besok mutoh hinjang ni inggoman kuti pakai sembayang besok. Besok mutoh kawan inggoman kuti pakai sembayang besok. Melipuh ko kuti mawan api mawan aku pakaian ni anak kuti selagi galak miuh di celana, galak musim di celana. Lipuh mawan. Apabila lipuh kuti, mohon maaf, apabila ni lipuh putih ni alih putih jabat melipat jabat melipat sampai uang puluh uang kali di alih ko maka rinso 4 kilo tetap najis. Lalu bagaimana caranya? Pisah ke pakaiannya inggoman putih sembahyang, aguk ke atas ni anak putih. Setelah terakhir kuti hara kecil pekakas, maka dihitung ke putih pakaian ni inggoman putih so cekok pakai wain mengalir jauh enggak dia sampai di jalan lebih kecil. Ibu-ibu kam lain, ya bapak paksai di kujung-kujung gereja kali lo dipaksai, najis luat paksai. Kali lo dipaksai, najis luat paksai, kecuali kuti mupoh dihlian. Harus bersih pakaian, tempat, dan badan dari najis. Najis terbagi menjadi tiga, doh, papa, dan mutawa. Mungkin tentang najis, kam hari lamun nangis-nangis tumbai aku ngaji. Tentang nutup aurat, kam lamun muneh kam nangis jauh ngaji. Nya hanya mengingatkan kembali, tolong hati-hati dalam melaksanakan ibadah, karena sholat adalah awal dari semuanya. Apabila sholat kita benar-benarlah ibadah yang lain, apabila sholat kita tidak sah, maka amal ibadah yang lain juga tidak akan diperhitungkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa ibadah harus benar? Kenapa sholat harus benar? Karena tidak ada jaminan waktu Rajab tahun 2022 ham lagi atau harap tunggu aja jamaah dia. Artinya kita selalu diintai oleh kematian. Semakin bertambah di umur, hanya kacamata dunia tambah tua kaya sakana huki. Tapi apabila kita lihat dari kacamata akhirat, apabila kamu hadangi kenali kata saka kamu nyabah nasi dia kaya di kamu haduk kenali. Hatinya dulu kata saka kamu huki kaya di kamu mati. Mati sesuatu kepastian dan harus kita persiapkan, karena tidak ada orang yang tidak mati. Jikalau ada orang yang tidak mati, hanyalah Nabi Muhammad SAW, dan kita tahu bahwa Nabi Muhammad SAW juga wafat menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu serta bapak-bapak sekalian, sebetulnya panjang lebar saya agak jelas kok, tapi lagi tentang kami akan bahas-bahas masalah hukum. Cuman sekedar ada himbauan bahwa penyuluh agama di Kecamatan Belalau 5 jamaah dan untuk Fajar Agung dibidangi oleh Ustadz Asep. Dibidangi oleh Ustadz Asep, ada mengikuti pengajian, maka ia siap cakap meti Fajar Agung. Nya ngebina pekon penengahan, pekon turga penengahan, ke pekon kejadian. Alhamdulillah, kalau berjalan setahun, sudah sambung doa. Alhamdulillah, sama bapak-bapak sekalian, mudah-mudahan kedua karunia dan amanah dalam melaksanakan jabatan dan amanah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ibu, bapak sekalian, semakin tutup kedua atau juga di rumah sebesar-besarnya api saya sampaikan kamu adalah segala hal yang pernah aku pelajari di waktu di awalnya oleh Ustaz di dunia adalah yang biasa anak kuti wahai kuti lalu menabi menanya sampai menjelaskan hal betul karena hanya Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, "Qu anfusikum wa ahlikum nara," lindungi dirimu dan keluargamu dari api neraka. Karena saya merasa kalian adalah bagian dari saya, maka saya tekankan tentang ibadah yang sebetul-betulnya. Kilo mahal itu membuat kekurangan serta kesalahan. Kilo mahal itu membuat saya sampaikan kurang berkenan di hati Allah karunia. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.